Araq ngusul ibu-ibu, "Tuan Guru, bukaan sekali bab haid tu ni." Mau jawab apa tu kali? Berembe tataq buka bab haid, sawah hadir engkah haid doang. Saq hadir ngaji, sawah engkah haid doang hadir. Berembe tengah bukaan. Sengaq kanak bajang ndeq gemes ngaji, Bu. Ndeq gemes ngaji. Hine unin paran diriq siq kanak bajang. Kolot. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala ala hadza syahril hajj. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri wa layalin asyri. Wasyaf'i wal watri wal laili idza yasri, ila akhiril ayah. Sadaqallah. Niniq mamiq, sanak bije, bapak ibu, jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati, yang sama-sama kita hormati, banggakan, cintai dan muliakan, sananda adinda al-mukarram al-ustaz Lalu Wildan Arsyad. Mudah-mudahan beliau tetap dalam lindungan Allah dan kita semua. Singkatnya, hadirin hadirat hafizakumullah, sebagai umat yang pandai bersyukur, sudah sepantasnya kita untuk tidak jemu-jemu, tidak bosan-bosan, tidak putus-putusnya memanjatkan rasa puja-puji syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Lembe dalam kesempatan jelo saq mangkin niki, pelungguh tiang selapuq unin rauh hadir di tempat yang mulia ini dalam rangke yang bareng-bareng selapuq perapet diriq serapet-rapet nuju Deside Allah Taala. Entan saq boyaq salah satu keridoan Allah Taala, lintang saq jalani ruen sise-sise umur pelungguh tiang sekali sekediq. Mbe te ruen jelo bulan, Bapak Ibu? Nggih, mumpung saq masih tekican nyelekit nyawe te leq awak, tekican sehat, tekican molah sepat, alhamdulillah. Pelungguh tiang selapuq unin rauh hadir masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke hariban junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, baruq sampun tejelasang isiq Adinda Al-Mukarram Al-Ustaz. Nggih, doe-doe. Sengaq selapuq ruen pegawean umat Islam, umatnya Nabi Muhammad niki terhitung ibadah. Melinggih adeq terekeng ibadah. Mesare adeq terekeng ibadah. Medaran adeq terekeng ibadah. Nggih. Sampe-sampe dengan nine saq nyeke ndeq kanggo sembahyang pun masih terekeng ibadah. Mbe ngedoe baruq, Ibu? Nggih. Laguq maraq atur tiang, maraq pengendikan ari ustaz, araq ngusul ibu-ibu, "Tuan Guru, bukaan sekali bab haid tu ni." Mau jawab apa tu tadi? Berembe tataq buka bab haid, sawah hadir engkah haid doang. Saq hadir ngaji, sawah engkah haid doang hadir. Berembe tengah bukaan. Sengaq kanak bajang ndeq gemes ngaji, Bu. Ndeq gemes ngaji. Hine unin paran diriq siq kanak bajang. Kolot. Unin paran diriq, kanak bajang, ya lalu ngaji. Laguq cobaan ketuanan mangkin dengan nine ibu. Araq pire kelueq daraq dengan nine, baluq Muharram siwan Sapar, ndeq naq tao. Aran daraq dengan nine ndeq tao. Dangke menu ndeq gemes ngaji. Ibu? Ini te selalu ngaji pun masih ndeq tao kelueq aran daraq. Nggih? Kelueq daraq dengan nine ibu araq siwaq. Araq aran daraq haid. Araq aran daraq mahed. Araq aran daraq nipas. Araq aran daraq tom. Araq aran daraq khis. Araq aran daraq tis. Araq aran siwaq macem. Nah, ndeqman hapal lagi. Niki bukti. Mu ape lagi entan ndeq wah lalu anu ngaji doang masih ini ndeq hapal. Untuk itu, Bapak Ibu yang saya muliakan, saya hormati, ya, bersumpah Neneq dalam Al-Quran. Jelo, bulan, bintang, waktu. Nggih, ye kacen besumpah Neneq. Buaq tin, watin. Om tao aran buaq tin, Ibu? Nih, due doang ndeq tao, apalagi marasaq. Ah, wa zaitun, demi buaq zaitun. Om ikan aran buaq zaitun? Subhanallah. Teboyaq ar berembe kenen buaq tin. Kembeqn besumpah Neneq kance buaq zaitun? Ternyate buaq tin, buaq zaitun anu lueq manfaat untuk manusie. Nggih. Wal fajri, demi jelo saq timuq. Kembeq Neneq besumpah kance jelo timuq? Ndeq kayun besumpah kance manusie. Nggih. Sengaq manusie niki, Bapak Ibu, keadaan cite jari manusie. Pertame, nggih, innal insana lafi khusrin. Mule tui jati manik Allah, manusia itu benar-benar berada dalam kerugian. Kembeq terugi, Bu? Umur konteq. Nggih. Umur tebeng tanu konteq sinin, muq lueqan, muq sedaq-edaq. Baniat nyesek-nyesek, momot-momot, ngeraos-raos. Dait tetaq kadu umur selalu ngaji. Niki pertama. Saq kedue, innahu kana, manik Allah. Mule tui jati manusia itu benar-benar berada zaluman. Girang laloq gaweq barang zolim. Gaweq barang baik zolim ojok diri sendiri, zolim ojok dengan lain, zalim kepada Allah. Ye demen gaweq manusie gaweq barang zolim. Saq tetenaqan gaweq, ndeq kenjaq. Saq tebandaqan gaweq, ie ton colok. Jahula, muq belok manusie endah. Kembeq belok? Wal fajri, demi jelo saq timuq. Jelo niki, Ibu, salah satu makhluk saq wah tepiaq siq Allah Taala, eleq baruq jari jangke kiamat, ndeqn wah bae yaq langgar perentah Allah. Ande naq maraq angen pelinggih tiang, ie angen jelo. Demen lueq yaq gaweq maksiat, yaq tonang, yaq puruk gaweq. Ndeq kaq mele kecelem adin, plot kojoh manusie. Ndeq adin panas, gero kengkeng manusie. Laguq saran jelo lebih 100.000 taun umur. Sekali-kali ndeq wah piwal leq perentah Allah. Napi manik Allah, "Eh jelo, nani kamu yaq suruh timuq, ini timuq." Tonang jam 12, kecelem ojok kebat. Muq uwah mateleq jelo timuq ini lauq, Ibu? Uwah dengah cerite jelo tonang jam 7? Pasti jam 12 tonang. Kembeq? Saking taat pati perentah Allah, wah lebih 100.000 taun. Sekali-kali ndeqn wah maksiat ojok Neneq. Lamun manusie, baruq tebeng irup araq 60 taun, dendeq pegembaq bolong, eh, maruq tu selaq rue pegembaq-gembaq bulu. Ibu? Meriq Neneq. Eleq ape saq tebalaq gaweq, mut gaweqn. Wa yajibu alal mar'ati, wajib hukum atas dengan nine. Lamun wah bale kadin tetomboq selapuq awak. Mumangkin pelegir-legir runimpung betis sana. Bulu macem tenape seberaq di-rebonding. Disemoting. Mudi keriting, eh, motoq lalo unin paran dinase, klek. Santer sin temeriq isiq Neneq dengan nine saq pegembaq-ngembaq bu. Nah, ie pun ndeqn gemes Neneq besumpah kance manusie. Subhanallah. Dendeq raos batur celemiq, biwih nompet batur. Ampoq baruq naraq 60 taun umur timuq. Enggaq mun inti, enggaq mun adep, enggaq mun telik, enggaq mun teleq care batur. Ndeq naraq entan teleq diriq mesaq. Nggih? Araq doang unin dengan ngaji mun kemiaq. Nggih? Leleh jelamer dengan, eh, keleleh jelamer. Tangkul dengan, eh, ketangkul rumuq niase lalo rue. Mule ngeq anie saq buade, Ibu. Ye, ampun, ndeqn gemes Neneq besumpah kance manusie. Walayalin asri. Demi jelo saq 10. Kembeq Neneq besumpah kance jelo 10, kelueq jelo seminggu araq pituq. Sebulan 30. Setaun 306 dan laguq Neneq bemanik walayalin asri, demi hari malam yang 10. Nggih? Teboyaq siq dengan alim, dengan penter, Bapak Ibu. Ternyata likulli syai'in. Tiap sesuatu saq tepiaq siq Allah Taala niki mu anu bedoe doang kelas. Jelo bedoe kelas. Timan pade entan sebut kene jelo. Araq kali ngetuk. Bulan bedoe kelas. Manusie bedoe kelas. Makanan bedoe kelas. Pakaian bedoe kelas. HP bedoe kelas. Apapun bedoe niki bedoe manusie bedoe kelas. Ibu? Timaq pade tetukul ngaji kelas seleq Neneq lain. Kelas sekeq muslim aran. Kelas due mukmin aran. Kelas telu muhlis aran. Kelas empat muhsin aran. Kelas lime muttaqin. Paling tinggang kelas tini Neneq muttaqin. Jelo bedoe kelas. Timaq pade tam sebut kene jelo, jelo, jelo. Laguq araq aran jelo Senin, jelo Selase, jelo Rebo, jelo Kemis, jelo Jumat, jelo Sabtu, jelo eleq saq pituq jelo araq tesebut Sayyidul Ayyam, datu jelo-jelo Jumat. Timaq pade tam sebut kene bulan. Bulan Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syaban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Araq saq tesebut siq Rasulullah Sayyidus Syuhur, datun bulan, bulan Ramadan. Nggih? Leq antare saq 360 jelo niki, Ibu, araq jelo tesumpah isiq Neneq saq tesebut kene jelo emas. Jelo napi? Saq paling mahal mangkin emas. Ndeq tuah dengah batur kene pire siq beli emas sekilo baruq? Pire unin beketuan, Ibu? Segeram. Kemben, ndeq temampu ya beli bekiloan, sengaq anu mahal lalo. Pade kance jelo saq 360 setaun, araq tesebut jelo emas. Artinya, lamun taq kadu romboq aktivitas ibadah eleq jelo emas niki, ndeq naraq kancen pade kebeleq paham. Mbe ye? Innallaha ikhtara minas sanati salasa asyara. Allah Ta'ala pileqang saq setaun jelo, 360 jelo, araq telu ton pileqan siq Neneq jelo emas. 10 jelo, 10 jelo, 10 jelo. Lamun taq kadu ibadah, Ibu, ndeq naraq kancen pade kebeleq paham. Mbe ye saq telu? Ye ampun perlu ngaji. Lamun te ndeq ngaji jaq baluq Muharram, Siwan, Sapar, ndeq taun papah ni, Bu. Nggih? Mbe ye salah satunya al-asrul awal min Zilhijjah. Lima fihi min yaumit tarwiyah wa yaumil arafah wa yaumil adha. 10 awal bulan Zulhijjah. Sengaq leq 10 awal bulan Zulhijjah itu, Ibu, araq tesebut yaumit tarwiyah. Jelo tarwiyah, jelo Arafah, jelo Adha. Nggih? Ndeq naraq kancen yaq pade kebeleq pahale, Ibu. Nabi manik Rasul, "Ma min ayyam amal soleh fiha ahabba ilallahi ta'ala min hazihil ayyam, yakni ayyamal asri min Zilhijjah." Ndeq naraq jelo-jelo saq paling mun kayunan siq Neneq taoqn beribadah seorang hamba. Sanget seneng Allah Ta'ala cingakin ruen panjakan saq romboq aktivitas ibadah. Tidak ada hari-hari selain 10 hari awal bulan Zul. Jelo-jelo mangkin niki. Mangkin tanggal pire, Ibu? Tanggal 4, jelo Ahad, tanggal sengkeq. Senin tanggal 2, Selasa tanggal 3, Rebu mangkin tanggal 4. Nah. Qalu walal jihadu fi sabilillah ya Rasul. Beketuan sahabat munasah, ndeq naq tebanding kance dengan lalo perang. Bani perang, Ibu? Bani, nggih. Ande naq tebanding kance dengan lalo perang mangkin. Atau suruq mangkin selapuq berangkat juk to Palestin. Yat lalo perang lawan tau kan? Mun mbe beleqan pahale dengan perang lawan tau kafir dengan beribadah 10 awal bulan Zulhijjah, masih walal jihadu fi sabilillah, manik Rasul. Sekalipun yaq banding kance dengan perang lawan tau kafir, masih beleqan pahale dengan saq beribadah di 10 awal bulan Zulhijjah. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji bizalika, kecuali dengan sugul leq balen sembih jauq doe bande, nah, jadi sangu lalo perang. Oke, demen dateng ladang peperangan, muq mati. Nah, no jaq tinggangan bangket tadi, Bu. Laguq lamun menang, doe bande tebit jari sangu perang baruq, menang, muq oleq malik sehat, masih beleqan pahale dengan saq beribadah leq 10 awal bulan Zulhijjah. Nggih? Bebase Nabi Musa, "Ya Rabbi, eh Neneq kaji, pelungguh dekaji perentah kaji Allah. Ud'uni astajib lakum." Doe, ngendeng kun aku pasti tiaq beng. Mun mangkin wah pire taun kaji nunas, ya Allah. Kembeq ndeqman teterima. Fa'allimni syai'an. Ajah kaji Allah berembe tokaq bedoe. Embe tokaq bedoe. Piran kiaq bedoe, muq ape pun kiaq bedoe. Adeq aru teterima doe kaji. Fa auhallahu ta'ala ilaihi, "Ya Musa, iza dakhala ayyamal asri min Zilhijjah," manik Allah. Eh Musa, Lamun mele aruan yaq teterima doa. Lamun taq mele aruan tekabulang pelunasan timu. Sengaq neneq ndeq gedoq. Dendeq maq bekuih. Sekedar ate tedong ngencik tu dalem, wan taq tepireng, wan taq tedengah si neneq. Baru nangan tedong yaq mele bedoe, wan taq tewikan tetaon. Ndeq perlu bekuih-kuih. Allah ndeq gedoq. Allah ndeq pelit. Allah ndeq piwal leq ja. Laguq berembe taq teterima doe penunasan te Bapak Ibu. Sengaq doe pelungguh tiang masih kesompel. Isiq 10 macem penyompel doe. Uwah tao bukaq empat, karing enem teguq. Uwah tao bukaq telu, karing pituq teguq. Uwah tao bukaq pituq, karing telu det. Baruq ne teterima doe timu lamun lebih bebukaq 10. Nggih, syarat doe teterima, adeq taon syarat. Timaq syarat bedoe, Ibu. Berembe-rembe kesolahun ibu bedoe nunas ojok neneq, laguq ndeqman memenuhi syarat, ndeq yaq teterima. Mbe contoh? Mangkin di mimingga sembahyang. Assalamualaikum kanan. Assalamualaikum kiri. Ya Allah, ican. Gamaq kaji senang. Ya Allah, ican. Kaji sugih saya caleg. Nggih? Harus penuhi syarat. Syarat pertama, adeqn lueq-lueq entan tajum neneq. Adeqn lueq entan tajum Allah. Enggak-enggak kanggo tajum hanyalah Allah. Selainan si neneq Bapak Ibu ndeqn kanggo tajum. Mu ite dendeq demen tajum saq jari manusie. Terutame ibu-ibu. Ni lamun tesinggaq apa-apa mun ndeqman tajum juluq, pelit kekip. Baru nabi singgaq beras sekilo mu tajum juluq. Memande ajum jaq kembeq ne pelitan. Sai demen tajum, ye sombong. Manusie demen tajum, anu sombong jarin tibu. Enggak-enggak kanggo tajum hanyalah Allah. Sesolah-solah onin tajum neneq. Napi sesolah-solah onin tajum neneq? Ucapan Alhamdulillahirabbil. Nah, ye, ampun lamun bedoe, adeqn pejuluq doe misi tahmid alhamdulillah. Kedue, adeqn lueq entan beselawat ojok Rasulullah. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sebelo-belo ne taq nunas ojok neneq. Sesolah-solah one taq bedoe, Ibu, mun ndeqman beselawat ojok Rasulullah, dan ndeqn yaq teterima. Napi manik Allah, "Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Pertame najung neneq isiq ucapan alhamdulillah. Kedue beselawat, "Assalatu wassalamu ala rasulillah." Saq ketelu, adeqn tetu-tetu. Ibu? Adeqn tetu-tetu entan taq naq berengki bedoe nunas ojok Allah. Sengaq pepatah mengatakan, "Man jadda wajada." Sai-sai saq tetu-tetu angen ndaq pasti yaq tekabulang. Ibu? Kemele, tekaran lalo jok Mekah gawe umroh. Uni doang. Laguq bedaftar ndeq. Mun sai caleg jok Mekah. Nggih? Mun tetu-tetu melet lalo gawe umroh haji, nabung. Dendeq lueq-lueq si nabung, Ibu. Araq 5.000 doang sejelo. Nggih? 5.000 kali sebulan. Pire wah niki? 16.000. Lamun 10 bulan, sejuta setengah. Lamun setahun, sejuta 800. Lamun 10 tahun, 18 juta. Dendeq taq bedoe 18 juta. Araq 7 juta yang bedoe kepeng. Mangkin berangkat lewat travel Arafah Mina. Wiq wah tetelepon ibu. Isiq bos leq travel Mina saq hadir pira niki, insya Allah lemaq inggas gawe haji niki, yat berangkat selapuq sama nasib wiq niki yat berangkat. Lamun tetu-tetu angen tejaq yat tesampe pade maraq dengan nunas ibu. Adeq tetu-tetu entan tiang nunas. Berembe entan tetu-tetu serius. Irfa' ra'saka wa yadaka ila sama, angkat ime mentan bedoe. Mbe entan adeq saq teperiak. Adeq saq teperiak isiq ya Allah, lembut-lembut suare, eroq-eroq onin tibu. Mbe entan saq teperiak siq batur leq gubuk lamun taq singgah kepeng. Adeq saya teperiak, ndaraq balung ngeraos, lemes. Nun tet nunas neneq angkat ime. Ni mangkin neneq leq nunas, ning gemes angkat ime. Leq empung doang tenul ime. Ning gemes ya teterima doe si neneq. Berarti kurang serius kita. Bejorak-jorak entah melawan neneq saya, bing ibu. Ya Musa, manik Allah, "Iza dahala ayyamal asri min Zilhijjah, qul la ilaha illallah aqda hajatuka." Setiap bedait ke 10 awal bulan Zulhijjah, lueq-lueqan temucap kalimat la ilaha illallah, ya penuhi ape saq pelunasan, manik Allah. Nah. Ya Allah, base Nabi Musa. Lueq panjak mengucap kalimat la ilaha illallah lemaq leq akhir zaman. Mu berembe kebeleq pahale. Napi manik Allah, Bapak Ibu? Nggih. Man qala la ilaha illallah fi hazihil ayyam marratan. Sai-sai ucap kalimat la ilaha illallah eleq 10 awal bulan Zulhijjah marratan araq sekali. Apalagi mazikir nyeribu, Ibu. Araq sekali manik Allah. Lau wudi'atis samawati sab'i wal arduna sab'i fi kafatil mizan. Ande miaq timbangan isiq dacin pituq lapis dunie, pesopoq kance pituq lapis langit. Oloq leq dacin saq setoeq. Mu ucapan la ilaha illallah saq mu ucap sekali, oloq leq dacin saq setoeq. Masih yan beratan kalimat la ilaha illallah saq mu ucap sekali ketimbang pituq lapis dunie, pituq lapis la. Kembeq nampun beleq lalo maut pahale, Ibu. Lamun te ndeq tao ucap kalimat la ilaha illallah nyeribu bilang jelo. 1000 bilang jelo, Ibu, nggih. Ah, bau tekredit. Subuh satak, zohor satak, asar satak, magrib satak, isya satak. Cukup 1000. Nggih. Ndaraq sempat tegak zikir base, Ibu. Genti saq lainan selawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Pire kali? 5000 kali. Ah, seberaq, Ibu? Tiang eleq anu baruq. Napi aran niki eleq Praye, ojok niki, biar telah uleq ngaji baruq. Itu Guru Solehin, kate. 4000 mauq ngaq zikir. Bace selawat Jibrail. Praye kate, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. 4000. Oleq malik jok niki, 4000, wah 8000. Ndeq jangke 20 menit, Ibu. Seberaq. Bau tekredit. Subuh 1000, zohor 1000, asar 1000, magrib 1000, isya 1000. Ala bulu lalo. Zikir 1000 ndeq kenjaq. Selawat juk Nabi Muhammad 5000 ndeq kejaq. Gawe puase. Nggih? Gawe puase. Pire jelo? Siwaq jelo. Mulai tanggal 1 sampai tanggal 9. Ndeq tao lueq laloq, pituq jelo. Ndeq tao pituq, telu. Tanggal 7, 8, 9. Ndeq tao telu, due. Tanggal 8, tanggal 9. Ndeq tao due, sekeq. Tanggal 9, jelo Arpah. Ndeq tao sekeq, ane pelot-pelot. Daraq tao makan jaq-jaq Bapak Ibu mati-mati. Ah, lengeq Senin roah. Ah, atot puase. Nggih, mbe-mbe taoq mele. Ah, timaq jaq dengan roah masih bau. Nggih, ndeq minum gebung. Sire beleq pahale. Laguq, suruq pilih. Mun ndeq tao siwaq pituq, ndeq tao pituq telu, ndeq tao telu due, ndeq tao due sekeq, ndeq tao sekeq zikir 1000. Ndeq tao zikir 1000, bace selawat. Ane ie tesuruq pilih ndeq naraq mun kanggoq jaq pelot-pelot.